بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع واسع الكرم. Syarè'at nèka paraona, tarekat nèka paraona, tarekat panèka laotanna. Hakikat nèka mutiarana, ma'rifat onèng sanyatana. Hakikat nèka mutiarana, ma'rifat onèng sanyatana. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Muhammad, Muhammad Rasulullah. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Harumma majlis zikir, harumma majlis sholawat. Sèra sè terro onènga panèka kodhu bâdâ ghuruna. Sèra sè terro onènga panèka kodhu bâdâ ghuruna. Orèngnga Allah nèka ghuruna, orèngnga Nabbhi nèka ghuruna. È dâlem rangka walimatul ursy, Ananda Amir Rosyadi sareng Sundari bân ngèrèm ghânjhârân-ghânjhârân dâ' ka para ru-ghuru, para bângaseppo kita sadhâjâ, kong-langkong sohibil hajah. Moghâ-moghâ sadhâjâna èmakbula tor èpaberkada sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy mempelai berdua, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para tan-tarètan, para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, serrèng èdhâbuwâghi bahwa pernikahan ka'dinto merupakan syari'atun qadimah, syari'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èmolaè kalabân Allah menciptakan Nabiullah Adam, Abul Basyar, yang merupakan eppa' bhâdhân kaulâ bân para ajunan selaku manossa. Pada saat ka'dinto, Nabbhi Adam mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, abdhina aromasa kaseppèyan manabi kadhibi'ân." Sèngghâ padâ akhèrra Allah menciptakan Siti Hawa, dan Allah yang mengangkat beliau, dan yang dijadikan mahar adalah bersolawat dan menghaturkan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, karena pernikahan nèka para ajunan merupakan syariat, dan syariat merupakan bagian dari ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona pernikahan merupakan sesuatu sè mon èkoca'a ghâmpang malarat, tapè mon èkoca'a malarat ghâmpang. Artèna, orang mengatakan, "I love you, aku cinta padamu," atau mengatakan, "Qabiltu nikahaha," nèka ghâmpang. Tapè ajâgâ cinta bân ajâgâ akad pernikahan sampè' èghibâ'â ka sowarghâna Allah nèka sè malarat. Artèna, kita nèka harus ajâgâ satu sama lain. Sehingga pernikahan nèka akan abadi kalau di dalamnya minimal bâdâ dua parkara. Napa ghânèka? Sè partama, as-siqatul mujadilatu, saling percaya antara suami istri. Dhâddhi, jhâ' saling su'udzon, jhâ' saling curiga'an. Mon lakèna amit entar alako, ta' osa telpon malolo, ta' osa VC malolo, bâdâ è dimma. Dhâggi' pon, mon pon bâktona palèman, pas ta' palèman, ghânèka sè parlo ètanya'aghi. Mon setiap 1 jam ètanya'aghi bâdâ dimma, meskipun pon ngoca' sayang sekalipun, ruwet kèya bagi seorang suami ghânèka. Ta' bisa akalèjhât sè sakènga. Dhâddhi saling percaya. Begitu juga bagi seorang suami harus percaya. Binèna neng è compo'na, padâ ta' osa telpon malolo. Sènga'an, jhâ' kalowaran bâ'na dâri roma. Boh, ampon. Karena mon pon kepercayaan nèka pudar di antara suami istri, bahaya, ampon. Kita boleh mendengarkan kabar, atau misalkan bâdâ sè ajellassaghi bâ'na binèna nga' rèya, bâ'na lakèna nga' rèya, ya torè. Tapi yang harus ditanamkan dalam hati kita, lebih percaya kepada pasangan kita masing-masing. Sè serrèng kaulâ ajellassaghi, enga' padâna carètana Banyuwangi. Banyuwangi ghâruwa adalah sebuah cerita antara suami istri. Dhâddhi, Raja Sula bân Raden Sidopekso nèka antara raja bhâreng tangan kananna, adipati. Adipati Sidopekso bhâreng Raja Sula. È tempona ka'dinto sè nyamana adipati nèka andi' raji raddhin. Rajina adipatina raddhin. Raja jhughân andi' raji rajana. Tapè sè nyamana raja nèka terro ka rajina adipatina dhibi', karna lebbi raddhin. Ya, mangkana serrèng kaulâ nyampèyaghi, mon cobâ'ânna lalakè' nèka lakar bâbinè'. Tapè mon cobâ'ânna bâbinè' nèka bânnè lalakè'. Napa? Pèssè. Dhâddhi tergantung ghânèka. Kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' sakènga pon nga' nèka, artèna ta' terlalu ganteng, ta' masalah, kor pèssèna pakella'. Tapè mon bâbinè', bâjâ cem-macem. Mon bâbinè' ghânèka mon pon aobâ sakonè', ya ghâllu, na', sè awalla seksi, kemudian temmo-temmo lempo', bâ. Karna lalakè' nèka lakar cobâ'ânna perempuan. Sehingga harus saling menjaga satu sama yang lain. È tempona ka'dinto karna rajana licik, pas sè anyama adipati nèka èutus kaangghuy aperrang. Sebelum bâdâ nyama Banyuwangi ghânèka, èutus aperrang, padahal sobung perrang jâ sakèng èutus, bân jhâ' molè selama 1 bulan. Karna rajana terro menggoda binèna, binèna adipatina, karna terro. È tempona ka'dinto ampon èutus berangkat sè nyamana adipati ghânèka, Pas rajâ entar ka compo'na binèna adipatina, takerjhât. "Bâh, ma' entar ka ka'dinto, kan pon onèng jhâ' lakè abdhina sobung." Dhâddhi, awal napa nyamana sè nyamana binèna nèka ajâgâ kaparcajâ'ân lakèna, tidak mau berkhianat. Pakun, "Ampon, Rajâ, meskipun ajunan rajâ abdhina otabâ rajâ bagi suami abdhina, ampon, jhâ' sampè' ajunan amaèn ka ka'dinto, èyatorana palèman ajunan." Napa ca'na rajâna? "Enjâ' kejjhâ' engko' pèra'. Samennit engko' maso'a ka dâlem, marè jârèya kalowar polè." Licik rajâna. Napa parlona maso'? Ternyata nyabâ' sabbu'na èsabâ' neng è bâbâna bhântalla. Ghâbây napa? Dhâggi' kaangghuy mamfitnah binèna ghânèka, binèna adipatina. È tempona abit-abit ollè satu bulân dâteng, pas ngoca' rajâna dâ' ka adipatina, "Bâ'na molaè satèya èpeccata bân sèngko'. Ta' osa dhâddhi bâgiyân dâri karajâ'ân." Takerjhât. "Aponapa ka'dinto? Masa' adhu binèna bâ'na jârèya agodâ sèngko', padahal rajâna sè agodâ?" Ta' parcajâ awalla, mon bâ'na ta' parcajâ, entar bâ'na ka bâbâna bhântalla, è dissa' bâdâ sabbu'na sèngko', ètajâ' engko' tang sabbu', padahal sabbu'na nèka rajâ dhibi' sè nyabâ'. Dan pada akhirnya, karena pon nga' ghânèka, sè nyamana adipati tanpa tanya, tanpa klarifikasi, padahal ghellâ' pon èjellassaghi harus saling percaya, sè nyamana binèna nèka langsung èpokol dan lain sebagainya. Dan pada akhirnya èpatè'ana. Sebelum èpatè'è, binèna nèka ngoca', "Ka', bâ'na ma' bisa lebbi parcajâ ka rajâ. Engko' sabulân bhenteng ajâgâ kaparcajâ'ân, ajâgâ èsto dâ' ka bâ'na, tapè bâ'na ma' justru lebbi parcaya kepada orang luar otabâ orèng laèn daripada binèna bâ'na dhibi'." Nga' rèya bhâi la, mon lakar bâ'na niyat matè'ana sèngko', patè' engko' kèng jhâ' loppaè. Tang jasad buwâng dâ' ka sebuah danau bâdâ neng è daerah Banyuwangi, otabâ sebuah sungai, mon ro'om tang dârâ, berarti engko' jujur ka bâ'na, engko' ta' hianat ka bâ'na. Tapè sebaliknya, è tempona tang jasad arèya èbuwâng, pas ta' ro'om, berarti bhendher apa yang dikatakan oleh raja. Jhâ' nyamana suaminya nèka adipatina pon petteng rè kan, ngoso', pagghun èpatè'è. Tapè enga' pagghun ka wasiyatta binèna, ètèrèt sè nyamana jasad kènè' èbuwâng ongghu dan pada akhirnya ro'om ongghu sè nyamana aèng, pas adipati nèka langsung menghunuskan pedang dâ' ka rajâ sambil lalu berka', "Banyuwangi, Banyuwangi, aèng sè ro'om, aèng sè ro'om." Èpatè'è kèya pas rajâna. Dhâddhi ghânèka, mangkana kita harus memupuk saling percaya. Orèng nèka jangankan tatangghâ, kadhâng tarètan dhibi' terro kadhâng mapèsa abâ'-abâ'ân nèka. Tarètan dhibi', jangankan orèng laèn. Mangkana kita nèka ollè parcajâ ka orèng laèn, ollè narèma kabhâr dhâri orèng laèn, tapi yang harus lebih percaya adalah pasangan kita masing-masing. Napa polè nga' padâna napa tarètan Amir nèka, ghi' buru anu nèka, pon ta' osa, kan, ta' osa ngecek-ngecek HP-na, otabâ nga' binèna nèka, Sundari, ta' osa ngecek HP lakèna, ta' osa, paparcajâ, pon. Empèyan ngecek, pon, ka HP-na, mon lakar lakèna binèna nèka niyat anu rè, kan, niyat hianat, pagghun apènterran malèngnga, yâ, jârèya anuna. Ghâllu. Ghâllu, nah, enga' padâ nèka ècek malolo. Ta' onèng Sundari, cè' Amir andi' HP duwâ'ân. Kan pagghun apènterran malèng, nyamana. Otabâ enga' padâna Amir nèka. Ècek HP-na binèna. Kan pagghun apènterran binèna andi' HP duwâ'ân, èsabâ' ghâllu neng è lamarina. Ta' osa, pon. Dhâddhi kita mon saling percaya, dusana ètangghung bi'-dhibi'. Ètangghung bi'-dhibi', karna mon pon orèng nèka berkhianat, mon pon orèng nèka selingkuh sakalèyan, du kalè ta' ètemmo, pastè suatu saat ètemmo. Sepandai-pandainya tupai melompat, pasti akan jatuh. Bilâ pon ètemmo, kan pèra' karè sè kasta'a. Bârâmma ca'na ca'-oca'an? Wuh, mon bâddhâna susu beruang, mon essèna susu sapè, anu apa abâ' berjuang mon sakèrana nyakè'è ka atè? Nah, ghânèka. Dhâddhi mangkana harus saling parcajâ kita nèka. Sè nomer duwâ' napa? Dâlem pernikahan nèka, baik lakè' otabâ binè' nèka harus sabbhâr. Ghânèka mon kuncina. Sabbhâr, bârâmma bhâi, harus sabbhâr. Anapa ma' harus sabbhâr? Ujian nèka, yâ. È dâlem pernikahan rajâ. Mon lambâ' amèr nèka ghâllu, èentarè bân bâbinè', bâbinè' paraban. Ta' osa ka janda-janda, ta' ollè janda. Bâbinè' paraban. Mon lambâ' ghi' ta' abinè, mungkin la lèma', mungkin 10. Tapè mon marè abinè, bisa 20. Alebbiyân, mon ta' parcajâ, sampèyan dhibi' bârâmma. Maghâllu, lèbât, misalkan, napa polè onèng jhâ' marè dâteng dâri alako. Bâgiyân sè janda-janda ghâruwa, bâ' ta' nyemperra kanto, Ka', inis mamanis, sobluk jârèya. Dhâddhi, kita ghâllu, kita nèka ampon. Ta' osa ngorus sabbhâr kita, napet. Enga' kan sè ghellâ', cobâ'ânna lalakè' bâbinè', cobâ'ânna bâbinè' nèka pèssè. Wuh, è tempona ghâllu, napa polè ghi' awal-awal akabin, kan biyasa, Bang. Kadhâng lalakè' nèka otabâ lakè' nèka kan ta' nemmo lako, nèka kan biyasa, ghi. Karna ghi' buru ajhâlân, ghi' buru arangka' polè. Sèngghâ napa Kè Sufyan adhâbu, dâlem pernikahan rèya harus bâdâ sè nyandhing, bâdâ sè nyandheng, bâdâ sè nyondheng. Napa artèna? Dâlem pernikahan nèka harus bâdâ sè nyandhing, artèna harus lakè sè nyandhing nèka otabâ binèna harus saling menguatkan. Sè nyandheng nèka harus bâdâ sè èampongè ghâllu. Enga' padâna mattowa, misalkan. Enga' amir, palèman ka compo'na binèna, misalkan. Mon ghi' buru sabulân 2 bulân, dinah ghâllu ma' ngampong. 6 bulân, dinah ghâllu ma' ngampong. Sataon, maksimal ghânèka. Dinah ghâllu ma' ngampong. Artèna, ghi' buru napa? Ajhâlânè kaodi'ân. Ghi' buru nyarè lako, ghi' buruwân. Tapè mon lebbi dâri sataon, mungkin ghâllu mè' mattowana bhusen kèya. Bângko rèya mabinè' malakè è tang ana' rèya malè ta' patè lowang bherrâs. Majân bânnya' bherrâs rè lowang. Bâlâ ghâllu, la. Dhâddhi, ghânèka. Terros, sè nomer tello' harus bâdâ sè nyondheng. Napa nyondheng nèka? Ngara'aghi ka Pangèran. Sèra ghânèka ru-ghuru. Dhâddhi, nga' tarètan Amir andi' ghuru. Dhâddhi, ghellâ' ètanya'aghi, napa alumni At-Taqwa? Otabâ enga' padâna rajina alumni Wali Songo. Dhâddhi, bâdâ sè nyondheng, yâ, kassa'. Mon keluarga bâdâ ghânèka kakabbhi, nyaman, kok. Pèra' karè napa? Modal sabbhâr, pon apapun, nèka. Ghâllu, di tengah perjalanan, misalkan pon nyaman lako-lakona pas temmo-temmo di tengah perjalanan ghâggâr, biyasa. Sè nyamana binè harus sabbhâr ghânèka. Harus tettep abhârengngè, karna è dâlem keluarga nèka bânnè pèra' qobiltu narèma bâktona sehatta malolo. Bânnè pèra' narèma bâktona jhâjhâna malolo, bâktona sogina malolo, otabâ bâktona enga' mangkèn ghântheng, bâktona enga' mangkèn raddhin, bânnè. Sanaosa è tempona sakè'na, è tempona ghâggârrâ, è tempona bangkrutta, è tempona apapun, harus tettep narèma, abhârengngè terros. Lha padâ bhâreng enga' padâna Amir nèka. Mon mangkèn ngabâs soghi rajina, misalkan seggher, misalkan. Dhâggi' ollè sataon, ternyata andi' ana' sèttong ma' jân lornyat, misalkan. Bâgâl, bânggi harus sabbhâr. Ca'na pèra' èkala'a nyamanna malolo rèya. Arèya. Mon sabbhâr engko' ghi' bhuru abinè bâ'na ghellâ' ngembhât. Ma' satèya ma' engko' tapogghâl, yâ. Aduh, pon harus sabbhâr. Karna mon salah satu dhâri suami istri ghânèka ta' sabbhâr, mastè berpaling ghânèka. È jhâlân mastè berpaling, di mana pun mastè berpaling ghânèka. Pas napa artèna sebuah pernikahan mon saompama tidak menjaga satu sama lain? Dhâddhi harus sabbhâr. Karna cobâ'ân ghudhâ'ânna orèng akabin nèka bânnya', bânnè ghun soal urusan enga' ghellâ' èghudhâ bânnè, termasuk ekonomina. Ekonomi nèka, Bu, nèka palèng utama nèka. Bânnya'na orèng apèsa nèka gara-gara ekonomi. Coba pon ècèk neng è pengadilan, ghâro. Bilâ ètengghu, sè apèsa sabâb ponapa. Jhârâng nèka mon pas sabâb pèra' urusan, napa misalkan atokar biyasa. Enten, tapè rata-rata èngghi mon ta' urusan ekonomi, urusan selingkuh. Ghânèka, Pak. Dhâddhi, jhâ' sampè' kita mengecewakan satu sama lain. Ampon, pon, dina meskipun kita nangalè sè lebbi raddhin, misalkan 2 taon, 5 taon sè bhâkal dâteng, lebbi raddhin, otabâ nangalè sè lebbi soghi, nangalè sè lebbi ghântheng, dina. Jhâ' atoro' ca'-oca'an ghâruwa. Bârâmma ca'na? Pangarana entara ka Mekka aumrowa, palèmanna nyèpper ka toko mellèya korma. Huh! Bârâmma engko' la ngabbhiyâghi cinta bân pangorbananna, tapè nyatana engko' èdina ngallè ka sè lebbi samporna. Bâ' ampon! Ghânèka ghudhâ'ân nyamana. Mon kita ajâgâ ghânèka, insyaallah kita akan sesuai kalabân sè èkakarep bân Allah, sè èkakarep bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah nèka artèna tenang, mawaddah nèka artèna kasih sayang, warahmah, mon pon terjalin ketenangan dan kasih sayang, maka toron rahmatta Ghustè Allah. Sè terakhir, dâri bhâdhân kaulâ kaangghuy mempelai berdua, jhughân kaangghuy sè towa-towa ta' anapa kèya. Dhâddhi, è tempona, karna pon akabin nèka tujuan utama, rè, tujuan di antara tujuan utama nèka adalah generasi, melanjutkan generasi. Dhâddhi, jhâ' bân-sarombân. Artèna, mon aghâbây jhâjhân bhâi bâdâ carana, begitu jhughân aghâbây keluarga, ana', ana' poto bâdâ carana. Arembhâk ghâllu. Terro ana' lalakè' napa ana' bâbinè'? Napa dhâbuna Kè Hamid Pasuruan? Kè Hamid sè biyasana kita entar, ghârâ. Kyai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Ghârâ adhâbu, "Mon terro ana' lalakè', ongghâna dâri kanan. Toronna ka kacèr." Èlmo jârèya. Dhâddhi, ongghâna ka kanan, toronna ka kacèr. Mon sè pon po-seppo, insyaallah onèng, pon. Mon bâbinè' dâri kacèr ongghâna. Jhâ' bân-sarombân dâri kacèr ongghâna, toronna ka kanan. Mangkana arembhâk. Terro bâbinè' kaadâ' apa lalakè' kaadâ'? Mon kadhâng bâ'-abâ'ân nèka dâri kabhuruna, langsung tengnga, pas. Ghânèka, mon tengnga ghânèka bânnè lalakè' bâbinè' bhânto lagi. Mangkana bânnya' mangkèn ghi ghâllu. Lahir, jenis kelaminna lalakè', tapè gayana bâbinè'. Berarti ghârâ ongghâna bhendher pon kanan, toronna kèng ka bâbâ. Toronna ghârâ ka bâbâ. Otabâ bâdâ bâbinè' jenis kelaminna kèng lalakè'. Ghâllu. Tomboy sakèng anona. Ghârâ bhendher pon ongghâna dâri kacèr, kèng toronna ka bâbâ kèya, ghârâ. Ampon. Dhâddhi ghânèka urusan lakè' binè'na. Mon urusan mapan entenna, tergantung arèna, jâ'na. Dhâddhi, SKJ, Sennèn, Kemmès, Jum'at. Anapa ma' harus Sennèn? Mon dhâddhi ana' mukmin hakiki, lem-malem, mon bânnè bân alako. Dhâddhi lem-malem sè maksod, di Sennèn, nah, ghârâ malem Sennèn. Nah, dhâddhi malem Sennèn, mon dhâddhi ana' ghârâ mukmin hakiki, ghâmpangnga pon, anona pon soleh-soleha, nah, ghârâ. Mon Kemmès ghâruwa, èkahapal Al-Qur'an, malem Kemmès. Dhâddhi, mon bâgiyân sè è kanto, misalkan bâdâ tahfidz, bâdâ hafidz, hafidhah, ghâruwa ta' osa tanya'aghi, mon ollèna malem Kemmès. Dhâddhi, ghânèka, anapa ma' Jum'at? Mon Jum'at nèka ollè bân sèyangnga. Dhâddhi, Jum'at nèka ollè malem Jum'at bân arè Jum'at, sabellun Jum'atan ollè anu nambâ, ta' apa-apa. Dhâddhi, èkaalèm. Èkaalèm, dhâddhi jhâ' sakèng anu pon ghâmpangnga dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè. Ghârâ biyasana ollèna Jum'at, malem Jum'at otabâ arè Jum'at. Anapa ma' ta' ollè Satto? Ah, ma' ta' ollè Satto, meller. Dhâddhi mon Satto ghâruwa meller. Kenapa ma' duting-duting? Empon. Dhâddhi pas polana kancana meller, pon ollè Satto, ya. Empon, empon. Nèka bhâlâ anu, nèka ilmu. Anapa ma' ta' ollè Ahad? Ahad nèka enga' mangkèn Ahad, tapè dhâggi' malem. Kan pon malem Sennèn, bu, teppa' nèka. Mon Ahad, anapa ma' ta' ollè Ahad nèka? Cengkal. Cengkel nèka è attassanna mellèr. Mon mellèr ghâruwa, mon mellèr ghi, nèka jhâ' sakènga èsoro, "Cong, Bhing, mellèaghi cabbhi." "Èngghi." Ghâruwa pèra' èngghi, ta' mangkat, kan. Ghâruwa mellèr. Mon cengkel alabân, apa, Bu? Madhâddhi engko' malolo sè èsoro. Ghâruwa ollèna Ahad, ghâruwa. Dhâddhi mon alabân-labân, ghâruwa ollèna Ahad. Mangkana rèng towa nèka jhâ' nyala'aghi ana'na malolo. Mè' kita sebagai orèng towa sè lopot. Anapa ma' ta' ollè Salasa, boros. Dhâddhi mon Salasa ghâruwa mon TK pon anona nyangona 20, ghâruwa ollè Salasa, ghâruwa. Tapè mon 20 bân èbhu'na, enten. Ghâruwa 15 èbhu'na, ghâruwa. Dhâddhi ana'na mèrè' 5.000, rè, kan. Enten, berarti èbhu'na ghâruwa sè ollèna Salasa. Dhâddhi, ya, ghânèka, anapa ma' ta' ollè Rebbhu? Rebbhu nèka èkata' andi' sifat todus. Mon lambâ' nèka ta' osa jhâmanna panjhennengngan sè pon po-seppo, jhâmanna ghulâ bi' lambâ'. Malarat nyarè bâbinè' nèka sè nyapa'a ka adâ' ka lalakè'. Malarat lambâ' nèka ghulâ ghi' kènè', misalkan nèmbâ' ka adâ' bâbinè' ka lalakè', mon mangkèn, cem-macem ghulâ bhâi mon dâteng undangan jam 1 malem ghâruwa, bânnya' bâbinè' ghân ghentayangan orè lo. Ghâruwa ollèna anu, ghâruwa ollèna Rebbhu, ghâruwa. Ta' andi' sifat todus. Otabâ mon lambâ' maghrib, nèka rata na'-kana' nèka pon palèman ngakabbhi napa? Ngajhiyâ, jhâ' na'. Otabâ pon ta' kalowaran compo', Bu, mon mangkèn nèka bânnya'. Mangan sambi akaca ka bâ'-abâ'ân nèka, Bu, tang ana' rèya jhâ' rèya ma' ta' molè, mè' ollèna Rebbhu, mangan jhâ' ter-ter. Artèna jhâ' ter-ter, empon, dhâggi' pas sobung anona libur sakalè. Empon, sambil lalu kita nèka adu'a. È tempona ongghâ'â, "Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Baru pas nyèyoma maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Mbok ta' osa jhung-lanjhung, dhâggi' pas polana èman ka'emman sholawat nariyah, pas sholawat nariyah. Tako' ghi' ta' lastarè sholawat nariyah, namong dhâddhi. Kan ta' nyaman, lho. Allahumma sholli sholatan kamilatan. Mon dhâddhi kamilatan, mon dhâddhi, lho. Kan anu'an sallallahu ala Muhammad, woi. Sallallahu ala Muhammad, sèyom sè pèpè sè kanan. Sallallahu ala Muhammad, sèyom sè pèpè kajâ. Sallallahu ala Muhammad, araghâ. Ngaruwa apa? Dhâddhi ghânèka, mari kita du'aaghi mempelai berdua nèka, jhughân kita sadhâjâ sè keluarga nèka, moghâ-moghâ èdhâddhiyâghina keluarga sè jhudhu bâris dhunnya akhèrat, terros ngollèya rahmat ridhâna Allah, manabi takdir andi' katoronan, moghâ-moghâ katoronanna macellep dâ' ka orèng towa bângaseppona, sarta dhâddhi tenagana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Harumma majlis sholawat. Iman parcajâ ongghu atèna.